travay ou kandida du PMSD, la date est connue, se 17 novam, setadir se enn semenn Nwel pou pas inpe dan difikilte parski ena enn eleksion avan. Pa neseserman, mwa, mo dir ou dat la, se enn dat ki mo bien kontan, ki mo port sans, le 17, pou koumanse. E dezieman, nou, nou pare. Lekip du PMSD inn pare. Seki nou pe travay, nou pe travay pou amenn enn transformasion du pei. Nou bizin enn gouvernman ki travay pou tou le Morisien, pa pou zot prop pos, zot prop fami. Nou bizin lakwizinn tou bann Morisien travay. Se lakoz sa ki mo dan sa kanpagn la, pou asire ki nou ena bann dimoun ki alatet du pei ki travay pou le benefis de tou bann Morisien. Me ankor ou eli, ou pa pou dan gouvernman, ou pou dan lopozision. Definitivman, ou'nn deza trouve kouma lekip du PMSD dan lopozision e Xavier Duval kom lider de lopozision inn fer enn gran travay, inflians bann policy decision, hein. Donk nou pou kontign sa bon travay la e anmemtan, olie gagn enn sel dimoun pou defann lintere Quatre Bornes, apartir de mintnan, nou pou ena enn deziem dimoun pou defann lintere Quatre Bornes. Apartir de 16 septam, setadir se enn nouvo sinerzi pou lakanpagn? Definitivman, sa se sir. Nou, nou lor terin depi 9 semenn. Mo'nn fini sanz trwa per soulie, nou'nn fer port-a-port 7 zour sir 7 pandan 9 semenn. La, se enn lot momentum, lekip tre motive e nou stratezi isi pou sanze avek plizier fason de mene lakanpagn, plizier ekip partou a Quatre Bornes. Donk, Facebook, tou bann rezo sosio pou inplike, parski dernie eleksion, le PMSD ti avek Lalians Lepep, se enn fe. Donk, Facebook inn fer boukou, e si zot osi, Facebook osi pou fer boukou. Sete le PMSD ki ti pe lead sa proze de online pou Lalians oparavan. Donk, sa lekip la touzour la, e li pou tre aktif pou lakanpagn du PMSD pou le partiel de Quatre Bornes. Donk, ou pou anrezistre bann video, pou poste bann video, tou sa la? Totalman. Enn kanpagn, enn stratezi de kanpagn tre bien orkestre, e dan online, offline, lor larout, me sirtou proximite avek le rezidan de Quatre Bornes ki lapriorite. Nou kone dan le premie zour de novam, se le writ of nomination day. Alor, sa osi bizin prepare sa. Bizin montre lafoul, bizin galvaniz tou bann partizan dan nimero 18 osi. Sa osi bizin prepare sa. Ok, avan tou, avan galvanize lafoul, tou sa, seki nou bizin travay, kouma mo dir, pandan 9 semenn, nou'nn zwenn bann Quatre Bornais, nou konpran bann problem ki zot ena fer fas. E deziem, se konvink nou ke mwa, se lameyer personn ki kapav reprezant zot pou rezoud sa bann problem la. Zisteman, le depar du depite, ki inpe kamarad avek zot, du Reform Party, sete le Metro Express. Le Metro Express, li pe plis konsern ou bann kamarad Guy Lecoigneur e Patrice Armance, pa tro boukou dan Quatre Bornes, me eski sa bann dimoun la pe koz zwenn zot, mo tann dir yer ou ti lor terin, e eski bann dimoun pe koz zot Metro Express, be se lavi de toulezour, manze, lakwizinn pa pe tourne, tou sa. Pou koumanse, mo panse ki sete enn exkiz li inn servi pou kit parlman, e pena okenn rezon lozik pou kit parlman, apre pou se re-rantre, e ki dan le prose, gouvernman pe bizin perd sa kantite milion la pou refer enn eleksion parsiel. Sa enn. Dezieman, priorite de Quatre Bornes azordi, se gagn travay. Ena tro boukou dimoun dan Quatre Bornes, kom tout Lil Moris, ki pena travay. Epi dezieman, zot bizin, zot pe rod bann dimoun alatet de zot lavil, me osi alatet di pei, ki zot kapav fer konfians, ki zot kapav fer konfians avan tou.